Happen? Wetin happen? Colonel! Hey, hey, my people, una never hear. Una never hear. This video, this short video wey una just watch, so I go put am for una, make una watch. Eh? Somebody don go give Abbas gbos gbas for UK. They land that slap, eh? The kind slap wey the person land am. Oh, Abbas, that your ear. Make sure say you go control am o. I so much believe say na person wey be say Abbas dey use him mouth take dey, "Oh, I wan beat you, I wan do this one." I believe say the person, Abbas don still match brake for there, because the person say na him be deputy chief, no be Dion Osagie, okay? No be Dion, no be Dion, because the person talk am for inside say na him be double chief wey be say you dey find. Hey! Who be that person wey give Abbas gbos gbas? Hey, Oga Mr. Man, you too much o. Ee, you too much, Oga. That slap enter. Ehoneme. Unwa fialele, because as far as Abbas say no dey hear word, e go dey collect. Ah, the person sabi o. Wa gia bijo, wa mu bijo, ogbo. No be small slap o. I go put am for una make una see am. Abbas, bonjour na. How e come be you now? Your papa talk to you, you no hear. Your mama talk, you no hear. Your brother talk, you no hear. Edu hawa collect to Bini. Na so you just dey collect am gbos gbas. Na true say dem no dey fight for abroad. But if person do you something for social media, you come say you no see anything do am. If you see am for ordinary ground, oya gabi your eho. Make sure say you get that video wey be say e take drag you for media. It's one one. They no, I dey judge, eh? I judge, eh? Because if they sit down for the media, I no know wetin dey give them that mind. They go dey throw their mouth go where they not supposed to throw am go. Person wey sit down your own way, not talk to them. They go dey drag the person. Abbas don collect hot slap. Ijeme, ogboza. Abbas, make sure say you go treat your ear o. See, you see most of una wey just dey do anyhow, the way wey Abbas take dey do so. Then una dey for media now, they think say na una be the talking na do. Some people dey wey dey wait for una ordinary ground make e first see you. The day wey e go see you, who be ni ogboe? No be lie o. Una dey think say they no dey fight for abroad. They no dey fight for abroad. Na abroad we dey, no be Nigeria. Person wey you curse for media, e no go talk to you. But if e see you, e go make sure say e get that video. E go see you, go make sure say e deal with you. Make you go denuntia, e go still carry e own. When they reach there, they'll come say, "Okay, now you fair go draw am." Wetin e do you when they insult am for media? You say e no do you anything. Now they'll say, "No problem, make una just leave the issue like that." Na so e be. Na so e be. Ah, Albert, e don chop better slap. Eh? E don chop better slap. Better one, eh? This one no be nyama nyama wey dem dey do like this small. Who be the ogbo? Even the camera sef, Albert say make dem call na, whether na 991 abi na 999. E say make dem call 999. Na 999 dem dey call for UK. No be small thing o. Hey, the thing just dey sweet me. You know why e dey sweet me? Na because of say e no dey hear words. E no dey hear. Wa gbe unu oloni santa. If you dey tell am, or you know, wa gbe unu oloni sangwa. Wa gbe oni san, or you know ta. Na so you go dey chop am dey go. Una just dey pray make dem no see una for face to face ordinary ground. Think say na everybody na im head correct. Because as your own no correct for media, dey pray make the person no see you. Just dey pray make the person no see you. Some people go just dey inside as well, one na the one arovian. E no take, e no do una anything. Nothing do una. Dey pray make you no see am. The day when you go see am, you go collect. Nothing say because of say we dey abroad, then you go come media, you come curse the person, curse am. The person go come see you, come leave you. Some people say, "Wetin we do for media, na media we for leave am for there." If you do am for media, no worry, na your media na you do. If that one see you for ordinary ground, go still do your own na. Abatabaze, you collect, no be small thing. Oh, my people. See how the thing dey sweet everybody. As I see the video, that's make I bring am come. Abba don chop better slap, better one. He say make dem call 999, whether na 999 be 991, I no know. He say make dem call 999. Which 999 dem wan call? Which one dem wan call? The person wey give you, that person wey you give that, wey give that bad slap, eh? Kudos to you. I believe say, because the person say, na you dey find me. He say, see me now. I go put the video more and listen. He say, see me now. Now back come say, na you still dey find me. Na you see, I believe say na person wey don insult for media. Maybe na person wey be say he don insult for media, go say nothing dey happen, say he dey UK. Aba wey dey UK, wey be say no dey okay. He go say nothing dey happen. If you talk to me, I go talk to you for media. I go beat you for media. No problem. Na abroad we dey. You dey craze. Who ekiza? Who wanini? Na abroad we dey. Na make you go dey who do anene live video. After you don craze finish, you say nothing dey happen. Say nobody go fit talk to you. Yeah, after all, say Ogbalegbe. Who, you fit collect that slap? You fit collect that slap. Maybe the person wey just do am now, the person no even dey stay for UK. Maybe he just come there because of this yeye thing wey be say Abba dey follow Obaseki dey do, wey be say I no know wetin Obaseki do for Benin, Abba Tinado, I host the UK, I no just know. Edo State be like wetin dem no dey use again, wey be say 8 years Obaseki turn am upside down. I no know wetin Abba dey celebrate for there. Maybe the person no even dey UK. Who you wan go call? You come talk say wetin dem call the person. Maybe the person, as you just give am the dirty slap finish, go just buy the, before you know, e don buy ticket, e don come back to where e dey stay. Agbe agbe ezo odo ni ugbe ma collect you Benin. Where you Benin no no can we collect. You don collect am fresh one. Ha! Albert, you see your life. That's why you dey collect am dey go. No worry. Because as far as say you say you no dey hear what, make I put the video for una, make una see am, my people. The thing sweet me. I don't know whether e sweet you now. E sweet me because omo na agogo na ehun na so e dey be. Ubi biara gbejo eho. Ubi biara gbejo. You dey pray make people no get your time. Some people dey, if you talk to them finish, you go say, "Wa see I am problem no do ya gbe kan gbe kan no send so." Why some dey no go leave you? Anytime wey e see you, you go collect breakfast. You go collect fresh one. Egbe ohowe. As far now, who bini as he put am boy, now you go feel am. No be mouth you take dey talk. Nobody wey Abba never insult. Nobody wey no dey, e go carry come go insult them because of Obaseki, na dey do am. I no know how much dem give you. Na ya eko agbe mi ame okian. Yeye pikin wey be say no dey hear word. Make I put the video for una, make una watch. Please help me to love and like and share this video. Pray make person no get your time. If some people, if dem get your time, as far as say you dey drop location, say see wetin, where you dey go, so you no know anybody wey dey there. You no go know. Dem go still hear go where mudia. Maybe person wey be say you don insult wey dey for his house, e go follow you stand. You no know say na that na be the person. Awe no give aga hewe. Igbo, Igbo. Call 911, abi 999. No, no. E can sweet. About how far? You go learn in a very hard way. Hey, my people, una never hear. Una never hear. This video, this short video, wey una just watch, so I go put am for una, make una watch. Eh? Somebody don go give her gbas gbas for UK. They land that slap, eh? The kind slap wey the person land down. Oh, about that your ear. Make sure say you go control am o. I so much believe say na person wey be say Albert dey use him mouth take dey, "Oh, I wan beat you, I wan do this one." I believe say the person, Albert don still match break for there. Because the person say na him be double chief. No be Dion Osagie, okay? No be Dion. No be Dion, because the person talk am for inside say na him be double chief wey be say you dey find. Hey! Who be that person wey give her bad gbos gbas? Hey, Oga Mr. Man, you too much oh. Ee, you too much, Oga. That slap enter. Onene. Unwa fianlele, because as far as Abba say no dey hear word, e go dey collect. Ah, the person sabi o. Wa gia bi yo, wa mu bi yo, ogbo. No be small slap o. I go put am for una make una see am. Albert, bonjour na. How e come be you now? Your papa talk to you, you no hear. Your mama talk, you no hear. Your brother talk, you no hear. Edu hawa collect to Bini. Na so you just dey collect am gbos gbas. And na true say dem no dey fight for abroad. But if person do you something for social media, you come say you no see anything do am. If you see am for ordinary ground, oya gabi your eho. Make sure say you get that video wey be say e take drag you for media. It's one one. Dem no, I dey judge eh. I judge eh, because if dem sit down for the media, I no know wetin dey give dem that mind. Dem go dey throw their mouth go where dem no suppose to throw am go. Person wey sit down im own way no talk to dem, dem go dey drag the person. Albert don collect hot slap. Ijeme, ogboza. Albert, make sure say you go treat your ear o. See, you see most of una wey just dey do anyhow, the way wey Albert take dey do so. Then una dey for media, una dey think say na una be the talking na do. Some people dey wey dey wait for una ordinary ground make e first see you. The day wey e go see you, ubini ogboe. No be lie o. Una dey think say dem no dey fight for abroad. Dem no dey fight for abroad. Na abroad we dey, no be Nigeria. Person wey you curse for media, e no go talk to you. But if e see you, e go make sure say e get that video. E go see you, go make sure say e deal with you. Make you go Dinusha, e go still carry e own. When dem reach there, dem come say, "Okay, na you first go draw am." Wetin e do you when dem insult am for media? You say e no do you anything. Na dem say, "No problem, make una just leave the issue like that." Na so e be. Na so e be. Ah, Albert, e don chop better slap. Eh? E don chop better slap. Better one, eh? This one no be nyama nyama wey dem dey do like this small. Ubini ogbo. Even the camera sef, Albert say make dem call nine, whether na 991 abi na 999. E say make dem call 999. Na 999 dem dey call for UK. No be small thing o. Hey, the thing just dey sweet me. You know why e dey sweet me? Na because of say e no dey hear words. E no dey hear. Wa gbe wunu oloni santa. If you dey tell am, or you know, wa gbe wunu oloni sangwa. Wa gbe woni san, or you know ta. Na so you go dey chop am dey go. Una just dey pray make dem no see una for face to face ordinary ground. Think say na everybody na im head correct. Because as your own no correct for media, dey pray make the person no see you. Just dey pray make the person no see you. Some people go just dey inside house, wa wa mona dia wa ro vian. E no take, e no do una anything. Nothing e do una. Dey pray make you no see am. The day when you go see am, you go collect. Nothing say because of say we dey abroad, then you go come media, you come curse the person, curse am. The person go come see you, come leave you. Some people say, "Wetin we do for media, na media we for leave am for there." If you do am for media, no worry, na your media na you do. If that one see you for ordinary ground, go still do your own na. Abatabaze, you collect, no be small thing. Oh, my people. See how the thing dey sweet everybody. As I see the video, as make I bring am come, Albert don chop better slap, better one. He say make dem call 999, whether na 999 be 991, I no know. He say make dem call 999. Which 999 dem wan call? Which one dem wan call? The person wey give you, oh, that person wey you give that, wey give that Albert slap, eh? Kudos to you. I believe say, because the person say, "Na you dey find me." He say, "See me now." I go put the video more and listen. He say, "See me now." Now back come say, "Na you still dey find me." Na you still, I believe say na person wey don insult for media. Maybe na person wey be say he don insult for media, go say nothing dey happen, say he dey UK. Albert wey dey UK, wey be say no dey okay. He go say nothing dey happen. If you talk to me, I go talk to you for media. I go beat you for media. No problem. Na abroad we dey. You dey craze. Who ekiza? Who wani me? Na abroad we dey. Na make you go dey who do an any live video. After you don craze finish, you say nothing dey happen. Say nobody go fit talk to you. Yeah, after all, say Ogbalegbede. Who, you fit collect that slap. You fit collect that slap. Maybe the person wey just do am now, the person no even dey stay for UK. Maybe e just come there because of this yeye thing wey be say Albert dey follow Obaseki dey do, wey be say I no know wetin Obaseki do for Benin, Albert na do host the UK. I no just know. Edo State be like wetin dem no dey use again. Wey be say 8 years Obaseki turn am upside down. I no know wetin Albert dey celebrate for there. Maybe the person no even dey UK. Who you wan go call? You come talk say wetin dem call the person. Maybe the person, as you just give am the dirty slap finish, go just buy the, before you know, e don buy ticket, e don come back to where e dey stay. Agbe agbe ezo odo ni ugbe ma collect you Benin. Where you Benin no can we collect. You don collect am. Fresh one. Ha! Albert! You see your life. That's why you dey collect am dey go. No worry. Because as far as say you say you no dey hear what, make I put the video for una, make una see am, my people. The thing sweet me. I don't know whether e sweet una. E sweet me because omo na agugwa na ehu na so e dey be. Ubi biara gbejo eho. Ubi biara gbejo. You dey pray make people no get your time. Some people dey, if you talk to them finish, you go say, "Why see I ain't problem, no do ya gbeka gbeka no send so." Why some dey no go leave you? Anytime wey e see you, you go collect breakfast. You go collect fresh one. Egbe ohowe. As far now, ubini as e put am gboy, now you go feel am. No be mouth you take dey talk. Nya, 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 you dey crazy. Nobody wey bad never insult. Nobody wey no dey, e go carry coin go insult them because of Obaseki, na dey do am. I no know how much dem give you. Na ya eko agbe mi ame okiyan. Yeye pikin wey be say no dey hear word. Make I put the video for una, make una watch. Please help me to love and like and share this video. Pray make person no get your time. If some people, if dem get your time, as far as say you dey drop location, say see wetin, where you dey go, so, you no know anybody wey dey there. You no go know. Dem go still hear go where mudia. Maybe person wey be say you don insult wey dey for his house, e go follow you stand. You no know say na that na be the person. Awe no give aga hewe. Igbo, Igbo. Call 911, abi 999. No, no. E can sweet. About how far? You go learn in a very hard way. Okay. Ewo, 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 ewo. All right. So, guys. So for those struggling with the location, watch this video. So it's not a hidden event. Hey, yeah, my dear sir. I greet you. I greet you. I greet you. Na me be double chief of I greet you. I greet you. I dey fine. Na me be double chief wey you dey find. I greet you. Mo talk. I greet you. I greet you. Mo talk. I greet you now. What's happen? You say they find me now. I say they find you. Na you dey find me. I just see you now. Na you dey find me. Mo go talk. Na you dey find me. Mo go talk. Wetin happen? Mo go reason. Wetin happen? Wetin happen? Come on now.